K'alal ay jwokoltik, ¿banti ya xbootik, hermanos y amigos? ¿Ban k'an bookotik? ¿Ja' bal ya kak' smuk'ul ko'tantik a te bin ya yal te ants winiketike? ¿Ja' bal ya kak' smuk'ul ko'tantik a te bin ya yal te jpoxtaywanejetike? ¿Banti yan k'an bookotik, hermanos y amigos? Como junax te banti ay te jpaswanej, te mach'a la ya'botik te jkuxlejaltike, ja'nix ya xju' yu'un te ya slok'esbotik te jkuxlejaltike. Ta banti Salmo 121:1 ya yal te ya, ya kil bael te witsiltik. ¿Banti ya xtal te jkoltaywanej ku'une? Ya jtoy me sit ta banti ay te sbaba te witsetike, ¿banti ya xtal? ¿Mach'a me ya skoltayone? K'alal maba ya xtal te awamigotak, te jayebtul te afamilia maba xtal yilat, ja' atukel ayat kawa'iy. ¿Banti ya xtal te mach'a ya skoltayate? Ya yal ta banti Salmo 121, verso 2, ya yal te ya: Te koltayel ku'un ya xtal ta stojol Jehová, te la spas te ch'ulchan sok balumilal. Te ay a te sujtib te k'op te banti ya xtal te mach'a ya skoltayone. Te sujtibe ja' ya te koltayel ya xtal ta stojol Jehová te la spas te ch'ulchan sok balumilal. Ak'a asit ta stojol Kajwaltik, ta stojol te Kajwaltik Cristo Jesús. Yu'un bal akuy ma sna'oj te Kajwaltik te bin ay ta atojole, sna'oj me, hermanos y amigos. Yilojat, ya sna'bat aba, ya sna'bat abijil, ya sna' banti k'ux kawa'iy. Spisil bin ay ta awo'tan, spisil bin anopoj, sna'oj stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un, ja' xawak' smuk'ulin awo'tan te yu'el te Kajwaltik Cristo Jesús. Ya xju' yu'un te ya skoltayate. Ja' xawak' awo'tan a, ja' xawak' asit a. Toya moel asit ta sba te witsiltike, ilawil te ch'ulchane. Te ya xtal a te jkoltaywanej ku'untike, ja' te Cristo Jesús, te Kajwaltik. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.